Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akkit tṣebḥit n wass-akini n 27 tuber 2020. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, anda nniɣ-as ad d-nawi kra isallen, ad d-nawi kra n les images diɣenni ara wen-id-nesɛeddi, akken twalam, akken twulfem, Kabylie News Télévision daymen tettili-d yid-wen, une chaîne indépendante, tettawi-d ɣef waddal, tettawi-d ɣef wayen nniḍen. Akka tettwalim d iṭij, meɛna d iṭij i temdint n Tizi Wezzu, meɛna yewwet ugeffur iḍelli, yewwet leɛca, yewwet iḍelli diɣenni deg wass, taggara n wass, d ayen yessefraḥen, axaṭer akken teẓram, barrage n Taksebt niqal ixuṣ aman, ncallah akka ad yernu bac ad yennerni, ad yeččar le barrage, ḥwaǧen yimdanen ad ssirden, ḥwaǧen ad swen, donc d wakini ifi nettmenni, axaṭer niqal iruḥ niveau-ines ad iṣubb. Tura tetteddu ccetwa, dɣa ɣef wayakini xeyreɣ ad awen-id-sɛeddiɣ akka ciṭuḥ, gar-aneɣ kra n ddqayeq, ad d-nesɛeddi kra n ttṣawer n ccetwa n yilindi d tlindi, d ttṣawer i d-wwiɣ sya u sya, ladɣa di tama n Buzgan, anda rezzuɣ ɣer dinna, akken teẓram taddart-iw nekkini, di tama-yakini n Buzgan, neɣ lɛerc At Yeǧǧar i s-qqaren zik. Donc, ad nwalit akka ciṭuḥ ayakini, ad nwalit ttṣawer akini. Mesya Lyimir, ad d-nesmekti kan belli tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ad turar ass-akini d yiwet terbaɛt n la première région militaire, c'est-à-dire tin Blida, Lezzayer Tamaneɣt akkit. Donc, ad turar timlilit-ines tis xemsa neɣ tis setta. Donc, ad nwalit Zelfani ɛla ḥsab ayen d-yewwi di la chaîne YouTube n terbaɛt n JSK, yenna-d belli azal n 99% deg uqerruy-is tarbaɛt, l'équipe type, tarbaɛt ara yetturaren s yisem n JSK, yexdem-itt deg uqerruy-is, tban deg uqerruy-is, tura mazal wis 100-nni mazal-it, akken s-yenna Ayt Mengellat, taɣect-nni-ines yettwassnen, 99, tis 100 tegla yes-k, akken i s-yeqqar, bon, mačči, il faut pas transposer, mais meḥsub yesmektay-aɣ-id akk awal-agi n 99, tis 100, tinna iminig, yeɛreq yebdi wawal n teqbaylit, iminig n yiḍ. Voilà, taɣect akka i tt-yeqqar, d inebgi n yiḍ neɣ le témoin de la nuit. Yenna-yas 99 zeglent-k, tis 100 tegla yes-k, voilà, taɣect n Ayt Mengellat, Allah yeḍker belxir, nettmenni-as teɣzi n leɛmer, u nettmenni-as ad iɛic di lehna. Donc, akka d-tettwalim dakini d tamdint n Tizi Wezzu, akkagi neṭṭef-d mebɛid kan deg ubalkun ar tama-yin akk, yettbin-d rǧawna, yettbin-d d iṭij, mi semmeḍ lḥal di ṣṣebḥit akini, yella usemmiḍ, donc, acu ara wen-d-iniɣ, voilà, d takini, d taki i d lḥala ideg nella dakini di Tizi Wezzu. D acu i ara d-nawi, bɣiɣ nniɣ-awen ad wen-d-sɛeddiɣ kra n ttṣawer kan, winnat n yiwet, une vidéo d taɣezfant cwiya, azal n 10 ddqayeq, ad d-twalim adfel amek i d-yella deg iseggasen-agi ineggura, dakini di tmurt, ad t-id-nwalit, ma tebɣam, s lmuziga, akken s-nexdem lmuziga, ad tt-id-twalim, voilà. C'est parti, c'est parti, mazal ad d-nuɣal, bien sûr, ad neḥbes la vidéo, ad d-nuɣal, et ainsi de suite. Tanemmirt-nwen, ttmenniɣ-awen ass yelhan, ass yelhan, anda ma tellam. Voilà, icebba-yi-d Rebbi diɣenni ɛla ḥsab akken i ɣ-t-id-nnan, ladɣa Majid, yettwali ikcem-d dakini yid-neɣ, netta akked Kara Lɣali, neẓra kan belli l'heure d'été iruḥ, dayen tura l'heure d'hiver, neɣ l'heure ordinaire, teqqlem-d am nekni, am kunwi, kif kif-aɣ, ama dakini, ama di tmura n berra, aql-aɣ d 10:37 ddqayeq. Ad nwali ihi ttṣawra akini i wen-id-xeyyreɣ. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ belli diɣenni nexdem-d, amek i s-qqaren, une connexion meilleure, nxelleṣ kter bac ad nesɛu une connexion meilleure. Donc, ttṣeyyiɣ-d ma yella ad tamiliura lḥala neɣ xaṭi, nekni nxelleṣ, tura ad nwali, neɛya i les déconnexions, les déconnexions, teẓram ma teḍra-d une déconnexion d'une seconde, même le chat en direct yettruḥu, c'est-à-dire les messages-nwen ttruḥun malheureusement. C'est pour ça, mi ara d-txeddmem des messages, les commentaires, d widak ur ttruḥun ara, widak dima ad qqimen. Ma di Top Chat, ticki ara d-teḍru une petite déconnexion, kullec yettruḥ. Voilà. Malheureusement, wagi d système, winat, système n YouTube. Nniɣ-awen, nxelleṣ un peu plus par rapport à la DSL n zik, nxelleṣ bac ad d-nxeddem les directs ur d-ḍerrun ara iɣeblan n les déconnexions. Ncallah, d ayen ara d-yeḍrun ar zdat, kullec ad yettɛedday akken iwata. Daymen tettili-d, malheureusement, ha, ttwaliɣ tura, état du flux, il est médiocre. C'est malheureux. Txellṣeḍ plus, pourtant ad ak-d-yefk connexion médiocre. Le flux, il est médiocre. Ur ẓriɣ acu. Tettwalim-d akka adfel di tudrin, dakini d taddart, d taddart dɣa anda zedɣeɣ, d waki d axxam ideg zedɣeɣ, d aqdim. Voilà. Ttbin-d ar tama-yina, ttbin-d at ziki, ar tama-yin, waki d ixxamen iqdimen di taddart ideg i d-kkreɣ. Ǧerǧer, yettbin-d mebɛid dihina, Buzgan, voilà. Akka d-tettwalim, umbeɛd ar tama-yakini d at ziki, d at ziki, d aqerruy n at ziki i s-qqaren wina. Voilà, d tagi mi qqaren tasqammact. Tasqammact, i win i d-hedreɣ acḥal d abrid, tasqammact, imi ara d-teqqimeḍ dihina, ad d-dominiḍ akk la région n Buzgan, ad d-twaliḍ, enfin, la, une grande partie. Ma d wihina, Criɛa i s-qqaren. Criɛa di tama n Buzgan. Criɛa, abrid-nni yettawin ɣer Yefri Iwzellagen. Wakini d amkan imi qqaren Tabucict. Tabucict di tama n Buzgan, d abrid yettawin, yezga-d gar Iḥiṭusen, At Sidi Ḥend Waɛli, akked At Ferɛac, At Semlal akkit. Donc, amkan akini iwumi qqaren Tabucict. Wakini akka i d-tettwalim, d tamguḍt. Tamguḍt di tama Iɛeẓẓugen, yuli-d wagu ɣef temguḍt, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, Allah yedker belxir. Ad t-id-idker Rebbi s lxir, tettwalim-d Iɛeẓẓugen ar tama-yakini i d-tettbin, lǧiha surtout, winnat, Tizi Buccen. Ma d wihina, d tamguḍt. Tamguḍt yuli-d fell-as wagu, ay yuli-d wagu ɣef temguḍt. Akken i d-yuli ɣef wulawen, akka Iɛeẓẓugen i d-yettbinen akk ar tama-yakini. Voilà. Neqqel-d ar Tbucict, Tbucict, meɛna d des images ad tettwalim ansa nniḍen. Voilà, seg Tbucict, ṭṭfeɣ-d ttṣawra akini, tettbin-d taddart Iḥiṭusen i d-yettbinen ar tama-yin, tagi d taddart Iḥiṭusen, tettbin-d à partir n Tbucict. Neɣ Tiɣilt n Ṭraḥi, plus précisément. Takini d taddart n At Yexlef, ṭṭfeɣ-d ttṣawra mebɛid i taddart n At Yexlef, une partie n taddart n At Yexlef, akka tettwalim, dakini. Nuɣal-d ar tama n At Ziki, akka tettwalim, waki d aqerruy n At Ziki, anda akken yella yiwen yizem d amecṭuḥ, d ɣer la grotte-ina, yettbin-d am akken d izem d amecṭuḥ. Wakini d aẓru, d aqerruy n At Ḥijeb, sennig n At Ḥijeb. Wakini d aẓru n Ṭhur. Voilà, waki d aẓru n Ṭhur. Daki ttṣawer, c'est des photos, donc, dakini, akka wen-id-nniɣ uqbel, d tamguḍt. Tamguḍt, tteswira n tamguḍt. Ǧerǧer, yettbin-d mebɛid, à partir donc n Buzgan, ṭṭfeɣ tteswira-yakini. Voilà, Ǧerǧer, oui, yeɣli-d fell-as nat. Neḍmeɛ ad d-yuɣal wedfel akkagi, ad d-iwet akkagi, ad t-nwali, ad d-teḥyu tmurt. Wagi mi qqaren adrar Ṣṣaleḥ, adrar Ṣṣaleḥ. Voilà. Wagi d tama Iɛeẓẓugen, taddart-nni d-yezgan sennig Iɛeẓẓugen, ttuɣ isem-is. Tamguḍt, dima Tamguḍt, i d-tuɣal tteswira n Tamguḍt. D adfel, asmi iɛedda, d lɛali-t, yecbeḥ, yecbeḥ udfel. Yecbeḥ mliḥ. Yettcebbiḥ tudrin n tmurt n Leqbayel. Kawen-id-nniɣ, tteswira-yagi ṭṭfeɣ-tent-id à partir n wemkan imi qqaren Tiɣilt n Ṭraḥi. Zik ttilint ṭraḥi dinna. Donc, syin i ṭṭfeɣ amkan-akini d taddart Iḥiṭusen, sennig-s d At Yexlef, d taddart n At Yexlef, akka tettwalim d asawen. Dima di tama n Buzgan, lɛerc n, voilà, lɛerc n At Jeǧǧar. Dinna d At Ziki. Ih, akka i d-tettwalim, nniɣ-awen, ass-akini, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ad turar contre yiwet n sélection, la première région militaire, di Leblida, ur neẓra ma deg unnar-nni Mustapha Chaker neɣ xaṭi, ur neẓra ara. Bien sûr, ad netbeɛ, ad nẓer ar wanda ara taweḍ temlilit-agi. Neḍmeɛ la JSK abrid-agi, bien sûr, neḍmeɛ ad terbeḥ, neḍmeɛ ad d-tawi iman-is akken ilaq. Ass-agi diɣenni, ass-agi-ni, normalement, tella l'assemblée générale n la FAF. La FAF, ass-agi-ni, ad texdem une assemblée générale anda Zetchi akked terbaɛt-is ad d-fken le bilan financier, winat, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, ass-agi-ni ara tili l'assemblée générale-agi-ni ordinaire la FAF. D acu, les médias, il faut une accréditation bac ad tḥeḍreḍ. Donc, voilà. Ad tebdu temlilit di Sheraton Club des Pins di Lezzayer Tamaneɣt, donc, ɣef 10. Donc, ara tebdu l'assemblée générale-agi-ni n la FAF, ad nwali d acu ara d-tawi l'assemblée générale-agi-ni. Neẓra kan belli la presse, menɣir l'ouverture-nni, ad d-ilin les hommages, d winat, sera exclu, ur tḥedder ara i l'assemblée générale. Bien sûr, le linge sale se lave en famille. Bon, c'est interne, c'est les statuts, peut-être, d ayen takwit, mais lmuhim, c'est un choix, la FAF, la presse, ur tettekki ara di temlilit-akini. Donc, c'est l'Assemblée Générale, d acu i tikkelt tamezwarut, balak acḥal ayakini tura, Kheireddine Zetchi sera obligé de répondre aux journalistes. Nnan-d ad yexdem une conférence de presse d'une demi-heure, nefṣ n ssaɛa. Nefṣ n ssaɛa, wara ipozen la question, wara d-iǧawben, donc nefṣ n ssaɛa, barakat. Donc, voilà d acu i d-yeffɣen deg uxxam n la FAF. Ad nawi isallen diɣenni sya u sya, akken teẓram, iḍelli, Berkane, neɣ tarbaɛt-nni n Lmerruk, imi qqaren Berkane, tewwi la Coupe de la CAF. Et voilà. Donc, Renaissance Sportive de Berkane tewwi le titre-ines d amezwaru s yiwen, imi terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac tarbaɛt n Maṣer, imi qqaren Pyramide FC, donc la Coupe de la Confédération, voilà, tewwi-tt, donc, tewwi-tt terbaɛt-akini n Berkane n tmurt n Lmerruk. La coupe nniḍen, la deuxième Coupe d'Afrique des clubs, interrompue de mars à octobre par le coronavirus, a en effet pris fin ce dimanche 25 à Rabat. Di Rabat i teḍra temlilit-akini, donc, u tewwi-tt terbaɛt-akini n Berkane. Ad nini kan, niqal, Berkane, voilà, texṣer di l'édition iɛeddan, en finale. Texṣer zdat n Zamalek. Aseggas-akini d nettat i irebḥen, d Muḥsin i d-yewwin, Muḥsin, yiwen n umyurar n Berkane, i d-yewwin iswi i si terbeḥ terbaɛt-ines, yewwi-t-id di dqiqa tis 15. Voilà, d wakini i kra n les informations, nniɣ-as ad ten-id-awi sya u sya, surtout la Ligue de football i d-yanunsin akini. Akken teẓram belli aselway neɣ Medwar, Ɛebdelkrim Medwar, tsemmeḥ-as la FAF bac ad igérer les affaires courantes, ixaṭer le contrat ifuk le mois de juin normalement, donc tsemmeḥ-as bac ad igérer les affaires courantes n la Ligue de football, alamma teḍra-d l'Assemblée Générale, ara d-décider tneɣlaft ilmeẓyen d waddal ar zdat, voilà. Umbeɛd l'amendement des statuts de la LFP, et cetera. Donc, d wakini i d-yellan, ifi ara ad nuɣal akkit ar temsal-akini. Ttwaliɣ i Top Chat, llan wid i d-yewwin kra n wawal, ad nebdu Majid Djouadi, il faut renforcer la défense. On n'a pas de défense, surtout l'axe central, d ṣṣeḥ, tesɛiḍ awal. Walaɣ Murad Meḥleb yenna-d azul Dda Muḥ, azul a Murad, aql-aɣ daki, ula d kunwi aql-aken daki, aql-aɣ dakini ula d nekkni. Walaɣ JSK, JSK Mog, bonjour tous les enfants, la JSK. Ẓer ad fehmeɣ ara d acu i d-tketbeḍ akka mliḥ s dihina. Akk salat. Ah, ẓriɣ ara, s tlalmanit waqila i d-yekteb. Bon courage, joueur de la JSK. Vive JSK Kabylie, why hate die Brazilian live. Thank you. Thank you very much. Umbeɛd Majid yenna-d, tellement on a habitué l'heure d'été, là maintenant, on est vraiment un peu perturbé, car il faut au moins 10 jours pour habituer à ce changement. D ṣṣeḥ, c'est l'heure d'hiver i d-yewwḍen. A Majid, obligé, nekkni neḍmeɛ ad d-iwet wedfel, ncedha adfel. Kunwi tettwalim-t mkul seggas, nekkni ur t-nettwali ara. Donc, d waki d aɣbel cwiya. Donc, nettkemmil, ma llan kra isallen ad ten-id-nawi, bien sûr, ad ten-id-nawi, aql-aɣ dakini, srid, ad d-nini kan ḥadrut iman-nwen, aṭṭan akini, coronavirus, mazal-it ittezzi. Donc, il faut faire attention, ttḥadarut iman-nwen s wayakini. Donc, d waki i nezmer ad t-id-nini. D acu nniḍen, d acu nniḍen, ttuɣ akken d acu akken i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ awal. Llan kra isallen, bɣiɣ ad d-nawi awal ɣef yiwet tidukla imi qqaren Big Heart, Big Heart, Big Heart, c'est-à-dire d ul ameqqran. Donc, ɛla ḥsab ṛṛadyu n Tizi Uzzu anda s-id-texdem yiwen udellel, non, une publicité ɣef leqdic-ines, atan tettnadi wara tt-id-iɛiwnen s ttawilat, ama d llebsa, ama ayen tzemrem, tzemrem ad tesɛiwnem tidukli-yakini, donc, normalement fkan-d l'adresse-ines, voilà, numéro n téléphone-nsen, 05 58 59 84 49, 0558 59 59 40, 0558, voilà. Umbeɛd 59 84 49. Voilà, waki numéro-nsen, donc la 16e édition, anda ara tejmeɛ idrimen, ad tejmeɛ idrimen, mačči idrimen, ad tejmeɛ lqecc ara s-distribuer i wid i ixuṣṣen, voilà. Iḍelli yeffeɣ-d lexbar belli ɣelqen aɣerbaz amenzu n Qasi Cawec di la cité n Tizi Buccen, di tɣiwant Iɛeẓẓugen, axaṭer llan rebɛa les cas positifs n Covid akini deg ixeddamen uɣerbaz akini. Donc, yeɣleq lakul akini pour éviter ad ittuci wiyaḍ nniḍen. Yella diɣen yiwen uɣerbaz nniḍen di tama di Ɛassi Yusef, At Bu Yusef, At Bu Yusef, d aɣerbaz amenzu taddart n Teẓrut, diɣenni ula d winna yeɣleq, axaṭer taddart akini tesɛa aṭas les cas, tesɛa kra n les cas n wid yuḍnen aṭṭan akini, ɛla ḥsab aselway n tɣiwant akini At Bu Yusef, Mass Uǧudi Ḥamid, i d-yewwin awal akini di ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Donc, ttḥadarut, ilaq, il faut faire attention ɣef wayakini, ilaq yiwen ad yerr lmendad ɣef wayakini bac ur yettaḍen ara. Aṭṭan yuɛer, yuɛer, il faut faire attention, aṭas n wid i yestehzayen, imahat, ḥadrut iman-nwen, ilaq ad terrem lmendad aṭas ɣer waṭṭan akini, yuɛer ma yeṭṭef bnadem ad yeɛyu, ad t-issefcel, yuɛer, voilà. Donc, wakini kan i nezmer ad t-id-nini akka dans les médias. Nettkemmil ad nuɣal les images-nni i d-yellan uqbel, ad tent-id-twalim. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dakini, ma tebɣam ad tessiwlem. Akka tettwalim dakini, d timeqbert, wagi d aẓekka n baba, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet n ṛṛeḥma, akked wid akk yenḍren i tmeqbert akini, taddart n At Sidi Ḥend Waɛli neɣ Ayt Mizar, akken s-qqaren, tettbin-d tqerrabt n Sidi Musa dihina. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-teḥkum, ad d-tinim, asawaḍ ɣur-wen. Attan d 11:02, mazal ad qqimeɣ yid-wen ma tebɣam. Azul a Maǧid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul imsefliden-nneɣ, amek tettilim, ça va akk cwiya? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči ça va akkit? Aql-aɣ a Dda Muḥ Saɛid, ẓer neɛṭi, wellah, asmi tbeddel ssaɛa-agi ad ak-d-iniɣ, ala xir Allah, commence ad d-aruḍ, teẓriḍ. Voilà. Ah, wellah, xir Allah, tellement que nulef l'heure-nni, ṣafi, tura iwɛer cwiya lḥal. Oui, oui. Donc, lḥal-agi daɣen atan d asemmiḍ, iṭij ulac, donc atan tignewt attan tuɣal akk gris akken qqaren. Oui. Aṭṭan-agi ad ttnerni asmal zzyada, acu ay d-yenna? Yettnerni, mazal, acḥal yewweḍ iḍelli? Iḍelli yewweḍ, ben, iḍelli nqes-d par rapport, axaṭer send iḍelli yewweḍ am 51 000 et quelques nouveaux cas. Iḍelli yewweḍ à 21 000. Mo yehruḥ, c'est grave, hein. Et d'ailleurs, dagi tura, llan, enfin, les hôpitaux, toute la région Grand Est et tout ça, et ben, tellement qu'ils sont saturés, et la réanimation, ben, ils sont obligés d'évacuer des patients, et ad ten-awin le département nniḍen. Et c'est une deuxième vague, tuɣal d'enfance. Ouais, ouais, tuɣal d'enfance. D'ailleurs, ça parle sur le confinement, d'ailleurs, c'est-à-dire dans les prochains jours. Donc, ad confirmin, yezmer ad nuɣal ɣer confiné, amek i confiné anda nniḍen. Parce que llant tmura n l'Europe daɣen i yeɣran confiné et tout ça. Acu ay d-yenna, c'est pas facile. Oui, c'est vrai, ttḥadaret iman-nwen, ad ibɛed Rebbi fell-awen lebla. Voilà. Obligé, Dda Muḥ Saɛid, ad iman-is, akka i bnadem, ma tesɛiḍ ara ccɣel yesɛa ilezmen akka neɣ acu, y a pas mieux bnadem ad yeqqim deg uxxam, yak. Absolument, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Faut faire attention. Ur tessefraḥ ara, ur tessefraḥ ara taswiɛt, de plus en plus, attan, ça veut dire, toujours cwiya kan qqaren. Oui. Allah, akka, wala les images i txedmeḍ, ay d-iniɣ, ẓriḍ, ça me rappelle tmurt mi d-ikka d akken udfel, c'est un plaisir, ẓriḍ. Eh, adfel, ah oui, oui, adfel. Ad d-iwet akken, après kul lweqt-nni, nruḥ ad neffeɣ ɣer lexla, tellement yettaǧǧa lḥal kan s les bottes, yalla, nruḥ ad ntrasi. Agu, adfel et tout ça. Ah ouais, c'est un plaisir, wallah, c'est un plaisir. Acu bɣa d-nniɣ, c'est-à-dire, effectivement, après, bon, nejmaɛ-d nekk, warrac akken akk, atmaten akk, c'est comme d'habitude. Oui. Donc, nehḍer, nenna-yas, ça veut dire, au lieu, par exemple, ad nettnejmaɛ dimanche, je pense qu'il y a pas mieux ad nettnejmaɛ samedi. Oui, d ṣṣeḥ. Oui, samedi au lieu de dimanche, voilà, exactement, parce que samedi, lɣaci, ẓid amek, donc, Oui, pourquoi pas. Exactement. Donc, un samedi, à partir de 14 jours, de 14 heures et tout ça. Oui. Donc, c'est bien. Les samedis, même lɣaci ur xeddmen ara. Donc, on décide ad tt-nettarra au lieu de dimanche, donc, ad nettjemmaɛ samedi. Comme d'habitude, donc, oui, bien sûr, merḥba, c'est tout ça. Oui. Après, tura, on est en train de, parce que ilaq ad npréparer aussi, bac ad nexdem les cartes. Donc, les cartes des adhérents et tout ça. Donc, oui. Ilaq ad nexdem une moquette. Ensuite, après, Ǧaɛfar, nekk skipiɣ, nekk, l'imprimante, nekk skipiɣ deg-s. Oui. Après, akkagi, Ad tavansim ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alors, donc, les cartes-nni, nebɣa quand même ad s-nexdem ayen umi qqaren un logo, donc c'est pour ça que i d-nniɣ, ma tefkiḍ akka une idée, une idée akka gata, donc, bac ad nexdem cwiya les cartes-nni, s icebḥen cwiya mliḥ quand même, vraiment. Oui. D acu ara k-iniɣ, dans l'immédiat, ur fekkreɣ ara, mais ad fekkreɣ, ad wen-id-fkeɣ une proposition, amek i ttwaliɣ. Sya ar tameddit, sya ar azekka, ad k-id-fkeɣ une proposition, ma tebɣam ad tt-tawim, y a pas de problème. Exactement. Après, ensuite, après, mi k-id-nexdem les cartes-nni, donc, ad k-ceyyɛeɣ, ça veut dire une carte, bac ad walin lɣaci amek gant et tout ça. Oui. Amek tmerka, acu la couleur tesɛa et tout ça, donc, oui. Voilà, tagi nehḍer fell-as, bac ad navansi cwiya, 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 cwiya akka d-nniɣ, ilaq ad nbuji ciṭuḥ. Eh, bien sûr, d lɛali, d lɛali. Ad tavansim ciṭuḥ, ciṭuḥ, ayma tufam-d iman-nwen tiswiɛin, ad qwent tlufa f iqerray-nwen. Voilà. Là, après, obligé. Il faut s'attendre à tout, a Dda Musaɛid, hein. Il faut s'attendre à tout. Et c'est comme ça, hein. Ben oui, c'est... Oui. Après, bon, tura, d-iniɣ ɣef JSK, donc, nekk la, ur sɛiɣ acu ad d-iniɣ. Taswiɛt-agi, nekkin, à mon avis, c'est pas le moment de juger l'équipe, ass-nni ixuṣṣ lfani, ixuṣṣ wayeḍ neɣ wayeḍ, parce que réellement que, oui. Oh, donc, il est un officiel, donc c'est des matchs de préparation, alors, c'est normal que kul yiwen ad d-isban amkan-ines, yeɛni, bac ad d-yawi amkan-is gar 11 les joueurs. Et donc, il y a le staff technique, yeẓra acu ixeddem, oui, ẓran les points faibles, les points forts et tout ça. Donc, ad ten-iɛan Rebbi, nekkni toujours akkagi. Terbeḥ neɣ texṣer, toujours, toujours d atmaten-nneɣ, et puis on est là. Absolument. Ad ten-nɛawen, donc, ad ten-iɛan Rebbi ccɣel-nsen, hein, on n'est pas là pour critiquer. Absolument, d awal lɛali. Voilà, donc, ça me fait plaisir mi d-tsawleḍ, a Dda Musaɛid, là, c'est un plaisir. Acu i k-yesawlen finalement pour txedmeḍ dans l'émission, donc, iḍelli dayen, iḍelli dayen, bon, tamezwarut ulac la matière, y a pas beaucoup de matière, donc, ad ruḥeɣ ad heddreɣ weḥd-i, ça ne sert à rien. Ṣṣeḥ. Donc, y a pas assez de matière. En plus, ɛyiɣ cwiya, dɣa nniɣ-as, c'est pas la peine. Ad tt-neǧǧ i uzekka, ad nqeṣṣer. Voilà. Tout à fait, exactement. Voilà. Ass-agi ad telɛeb, akken teẓriḍ, ad telɛeb avec une sélection de la première région militaire. Donc, ad d-yeffeɣ résultat, on va commenter, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, u xlaṣ. Voilà. Mbeɛd yetteddu-d le tournoi-nni ara yilin gar le 5 akked le 7, d win ara d-ibeggnen vraiment le niveau n terbaɛt la JSK. C'est le tournoi, parce qu'un tournoi, ur k-yeqqar ara yiwen d ass-agi ttṣeyyiɣ. Ilaq ad trebḥeḍ tournoi, ad tewteḍ lmeǧhud-ik. Lmuludi ad tewwet ad d-tawi. Le Nehda ad iseyyi ad yerbeḥ. Anwa akken nniḍen diɣenni. Donc, ur d-qqar ara JSK ruḥeɣ kan pour la forme. Donc, ils seront obligés d'aligner une équipe type ara ileɛben, u ad d-sken ciṭuḥ n lleɛb-is. Voilà. Exactement. Bah oui, xaṭer winna c'est un tournoi, mačči, c'est pas un match de préparation. Voilà, mačči d akellex, mačči d akellex winna. Mačči d akellex. Ilaq ad démontrer ciṭuḥ, ad d-fken cwiya le fruit-nni bac ad ẓren lɣaci. Bien sûr. Lɣaci, c'est normal. Et pour tranquilliser les supporters, xas yeɛni nekkni terbeḥ neɣ texṣer deg umatneɣ ayen, mais quand même, on veut être tranquillisé belli d tarbaɛt tuẓ ar zdat, tleɛɛeb akken iwata. Le reste, bien sûr, ayen d-iruḥen, merḥba yes, hadi hiya, nekkni on est toujours derrière l'équipe. Voilà. Eh, tura, c'est-à-dire, ccɣel-agi, d nekkni des fois, c'est-à-dire les supporters, ccɣel n tweswis. D lḥaǧa tameqqrant, netta ur ilaq ad nili sage. Ilaq ad nili sage, la patience. Absolument. Donc c'est pour ça que ttilin akk akkagi, les conflits, yiwen akka, yiwen akka, yiwen akka. Non, xaṭi, akken i k-nniɣ, kul lweqt s lweqt-is. Donc c'est pas le moment anda ad nkumaṣi ad nettkritikiw wihin, tagi, tagi. Donc ilaq ad nili sage, di tɛeqliyin, impatienter, on verra, on verra zdat. Voilà. Absolument. D'ailleurs, même s'il commence le championnat, donc l'équipe mačči septième, la huitième journée ad juger, donc il faut encore leɛben cwiya, xaṭer parce que ça fait longtemps i yelɛeb ara, et tout ça, avec la fatigue, yezmer lḥal les joueurs, wa yuqem cwiya les poids, c'est-à-dire, yerna cwiya le poids, donc ah oui, c'est pas facile, hein. Akkagi, ça veut dire 100%. Donc, ilaq lɣaci ur yetteffeɣ ara leɛqel, c'est tout. Absolument. Voilà, c'est, voilà. Donc, dagi ça, moi, ça, sinon, nenna-d kullec. Merci a Majid. Ad nerǧu daɣen les informations, ad d-tawiḍ ɣef lmatch-agi amical, parce que kuni dagi, inchallah, i d-yenna, ur ẓriɣ anda d wala, donc akken nerǧu ad d-tefkeḍ les informations. Inchallah, inchallah. U tameddit-agi, ma ahat ad yili yid-neɣ win iheddren s yisem la communication la JSK, Mass Salem Klari, yezmer lḥal ad aɣ-d-yawi akkit qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qu'il tourne autour de la JSK. Ussan-agi, ayen iceɣben l'opinion publique cwiya, ayen fi yeqwa lhedra, c'est le club sportif amateur ay ixedmen l'assemblée générale-nnes bac ad d-ixeyyer aselway ajdid. Donc, llan tlata les candidats waqila. Lhedra fell-as, ad nuɣal ɣur-s, bien sûr, umbeɛd. Voilà. Eh, d'accord, a Dda Musa, de toute façon, kuni, on est toujours au rendez-vous. En plus, l'heure-agi tura mi tkumaṣi, ça nous arrange bien. Axaṭer d'habitude, mi tkumaṣi dinna, c'est-à-dire, kuni dagi, ça veut dire, ccɣel tesxeḍ gar les informations, donc, tura, ça va. Puisque nous sommes dinna, c'est la même heure, donc, c'est bien. D ṣṣeḥ. Ok, a Dda Musa, tanemmirt-ik. Aya. Ḥetta Dda Musa, ad nbdid, inchallah. Aya, beslama. Ṣaḥa, beslama. Donc, akkagi, c'est vrai, ussan-akini ayen d-yerran lwelha, peut-être, d ayen, lextyar uselway ajdid ara imetlen le CSA et le conseil d'administration de la JSK, llan tlata yismawen i d-yeffɣen sur la place publique, Ayt Mulud akked Ḥamisi akked Mass Zeɣdud, d tlata-yakini n yismawen i fi heddren aṭas ussan-akini, nnan-ak d nutni ad ilin, ils sont candidats bac ad ṭṭfen le club sportif amateur, le club sportif amateur de la JSK, yesɛan la majorité di le capital de la JSK, donc yesɛa awal-is yewzen mliḥ. Voilà, donc ad nwali amek ara d-teḍru l'assemblée générale. Ma ad aɣ-ǧǧen ad neḥḍer, ad nruḥ ad neḥḍer, ad nwali. Ma ur ǧǧan ara, nekkni nwulef les journalistes di Lezzayer, ma ur k-semmḥen ara d acu ara txedmeḍ. Ur nesɛi tama. Ur nesɛi tama. Ḥaca Rebbi i d tama-nneɣ. Donc, voilà, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Wid i d-ikecmen dihina, wigi i d-ikecmen akkit dihina, walaɣ Murad Meḥleb, akken s-yenna, yenna-d akken s-yenna Dda Sliman, ad t-irḥem Rebbi, Sliman Ɛezzam, bien sûr, yenna-d, ul-iw yebɣa tamurt, ma d Corona tenna-d ala, tbeddleḍ-as akkagi, donc, a Murad. D ṣṣeḥ, yeqqar, yettɣenni s taɣect-agi tecbeḥ, voilà. Ma d ul-iw yebɣa tamurt. Tura d Corona yenna-d ala. Voilà. Anwa nniḍen i d-yewwin? Lunas Cebbuṭi yenna-d azul Dda Muḥ, dagi di l'Italie yuɣal-d waṭṭan. Yuɣal-d waṭṭan i l'Italie. Ken-iḥrez Rebbi, ncallah ad ibɛed Rebbi aṭṭan-agi fell-awen. Donc, a Lunas, ttḥadar iman-ik, voilà. Muḥ Osmani yenna-d que c'est joli notre chère Kabylie. Bien sûr qu'elle est jolie, mais malheureusement, adfel-nni ffrent kra imekwan anda Leqbayel-nneɣ smesxen-ten s tkaniḍin, s lewsex i ttḍeggiren daki da, amer d lebɣi, telha lemḥadra. Dima Murad i d-ixeddmen petit post kan akka i d-yettuqam dihina. Yenna-d, nekki aql-i di l'hôpital, donc ẓriɣ d acu i iḍerrun, voilà. Ini-aɣ-d anwa l'hôpital ideg i telliḍ, a Murad, ma ulac aɣilif, voilà. Voilà, donc d wiki d les messages i d-yeffɣen di le Top Chat. Tzemrem ad d-tinim ma tebɣam ad d-tawim awal dinna, u ad t-id-nawi dakini en direct. Donc, nettkemmil, en attendant ad nuɣal ɣer kra les informations nniḍen, ad nuɣal ɣer les vidéos-nneɣ, la vidéo-nneɣ i d-nettawi dakini, dakini d les images, ma tebɣam ad d-twalim des photos tura, des photos i d-neṭṭef sya u sya, dima deg udfel, voilà. Nettkemmil, twalam-d ttṣawra n tmurt n Leqbayel, asmi yewwet wedfel melmi kan, iseggasen-agi ineggura, ur d-yeqqil ara ilindi, ur yewwit ara ilindi, neḍmeɛ ad d-yuɣal aseggas-agi-ni adfel. Akka tettwalim, dagi d tamdint n Tizi Wezzu, donc, voilà, aql-aɣ yid-wen, d tamdint n Tizi Wezzu, akka tettwalim dagini. D asemmiḍ cwiya i tṣebḥit-agi, mais mačči vraiment, c'est pas, mačči d asemmiḍ, d asemmiḍ, mais d asemmiḍ akken qqaren. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ. Voilà. Yeffeɣ-d lexbar ṣṣebḥit-agi-ni belli yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Ṣarawi Azwaw, iɛedda d yiwen n wufrin n tɣiwant n Meqleɛ, yewweḍ leɛfu Rebbi deg yiḍ-agi-ni iɛeddan deg sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir n Tizi Wezzu. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is akken ma llan. Ad d-nini kan, Ṣarawi Azwaw, donc, voilà, Ṣarawi ad yenḍel, ur ẓriɣ ara waqila, la veillée funèbre ass-agi-ni ara tili di lakul Ɛutman Muqran, di Meqleɛ, di Tawrirt ɛeddan, ata le message amek i d-yeffeɣ sɣur la page-agi-ni, la page n Mikla, Mikla Info, akka i tt-id-wwin. Twalim tteswira-ines, voilà, d ta tteswira-ines. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal ɣer Ṛebbi, yedda deg ubrid ara neddu, yedda deg ubrid ur nxellu, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nettkemmil, aql-aɣ srid, mazal-aɣ kra n ddqayeq, kra n ddqayeq yid-wen. Ma tebɣam ad tessiwlem, ad d-tinim kra, mreḥba. Anda ma tebɣam tilim, aql-aɣ srid, Kabylie News Télévision, neɣleḍ kan dihina, mačči dimanche soir foot, dihina d lɣelṭa, balak technique, tura ad tt-nbeddel, bien sûr, ad nuɣal, normalement, mačči d tihina d-yettbinen dihin, ad d-tbin micro ouvert, eh oui, eh oui. Dayen, mačči d yiwet ad tt-id-nemmekti. Surfet-iyi, ɛeḍseɣ-d à mes souhaits. Mes souhaits sont vos souhaits. Voilà. Normalement, attan, micro ouvert matinal. Micro ouvert matinal. Ttwaliɣ kra les images di le Top Chat dihina, tamezwarut, wwin-d ɣef aṭas tlufa, sini Murad yenna-d, cekkren-d la musique akini ur tt-sɛeddayeɣ, d taki la musique gratuite n YouTube, donc nesɛedday-itt-id. Ttsellimeɣ ɣef yimeddukal-nwen dinna di sbiṭar Iɛeẓẓugen, kul ɛin Rebbi, ẓriɣ kan di sbiṭarat lxedma tameqqrant yettilin fell-awen ɣef yeɛran-nwen i d-yeɣli le covid akini, ad yili Rebbi yid-wen, lkuraj, ncallah ad tefru temsalt. Voilà, d acu kan, lemḥadra diɣenni, imi ara truḥem deg ubrid, imi ara truḥem deg umkan ar wayeḍ, ilaq imdanen tikmamin, takmamt au moins c'est le minimum. Xas qqaren ula d tikmamin ur ttsellikent ara, meɛna c'est le minimum garanti, donc ilaq ad tḥadrem iman-nwen, imi ara tesneqqilem, imi ara terzum ɣer sya u sya, akka am takini, dɣa wen-id-ssekneɣ, ma ur tessinem ara amek ara txedmem takmamt, ahat takmamt amek i tt-xedmen. Voilà, hani hiya, c'est simple, ad s-txedmeḍ akka, ad s-txedmeḍ akka, hder win d-tufiḍ, au moins sali-tt ar dakini, bac mi ara temyehḍarem, ur ken-id-ikkat ara, llan wid ilaq akka parapluie, mi ara ihedder, yesṭinnig, isusaf, ilaq akka parapluie, wissen ma tselkeḍ, ilaq ad imi ara d-ihedder, ad txedmeḍ akka parapluie, maca ad k-id-yelḥeq. Donc, ma yuḍen, yettusu, iɛeṭṭes, yettuqam, déjà ma txedmeḍ tinna, ad tqerreɛ ciṭuḥ, ad tqerreɛ aṭṭan, ncallah. Voilà, d wakini kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid yid-wen seg Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem, bien sûr, ar 07 72 13 88 88, voilà. Yettbin-d dakini, di la page akini. C'est une vidéo de Tizi Ouzou, en même temps, tettwalim-d dihina, 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad tessiwlem, ad tqeṣṣrem yid-neɣ. Bien. Ḥedduc Lyas, voilà, Ḥedduc Lyas d yiwen umyurar n la JSK. Melmi i d-ikcem la JSK, yewwi-d awal iḍelli di tilivizyu neɣ la chaîne YouTube n la JSK. Yewwi-d awal ɣef wacu ara yeqdec, d acu yettraǧu ad t-yexdem, ma ad iɛiwen, ɣef wayakini nenna-yas ad wen-id-nesɛeddi au moins le sonore, d acu i d-yenna, donc Ḥedduc Lyas yewwi-d awal di tilivizyu, mačči tilivizyu, la chaîne YouTube n la JSK. Ma tebɣam ad as-id-teslem, ad wen-id-nesɛeddi d acu i d-yenna. وراني في développement، راني يعني كيما نقولوا راني في تحسن ملحوظ، والحمد لله راني لقيت روحي، راني دخلت bien في ال groupe، وان شاء الله on est prêt pour le début de championnat. Bon، المقابلة الأخرى، la première mi-temps خلينا لهم les espaces. Après deuxième mi-temps شغل شفنا صحابنا، les fautes تاع صحابنا، صححنا les fautes، والحمد لله درنا une bonne deuxième mi-temps. Même la première mi-temps كانت مليحة، بصح كانوا شوية نقائص، وين deuxième mi-temps سقمناهم والحمد لله. Oui، غدوة c'est le dernier match و le dernier jour تاع stage. غدوة نقدروا نقولوا بلي يعني درنا un bon stage، والحمد لله ما كانش les blessures، ما كان والو. الحمد لله ال groupe يمشي مليح. غدوة ان شاء الله نزيدو فينيوها ب résultat شابة باش نريحو ب moral bien. ودي oui, oui, à 90% on est prêt. On est prêt. مازال هذا ال dernier match نلعبوه ورانا واجدين ان شاء الله. خدمنا، درنا quatre stages، رانا واجدين physiquement, tactiquement, techniquement. مع الكابا c'est le premier match de championnat. إيه، ان شاء الله دوك نلعبو هادو واسمها contre مولودية، واسمو ال tournoi هذيك صغيرة. Après نونطامي premier match championnat، وان شاء الله فيها خير ان شاء الله. Bien sûr l'effectif jeune، كاين l'effectif jeune، كاين l'expérience، كاين، ان شاء الله نكونوا كاع unis، نكونوا كاع يد وحده، وان شاء الله نديروا حاجه. Bien sûr نديروا حاجه، حنا متفائلين حنا، ان شاء الله نفرحوا les supporters، bien sûr راهم الصح، وان شاء الله تروح كورونا هذه ويرجعوا لنا للستاد، وان شاء الله نفرحوهم ان شاء الله. Oui, oui, la concurrence تخليني نخدم انا، تخلي يخدم صاحبي، تخلي يخدم، تخلينا كاع نخدموا، كاع نقدموا الاحسن. وان شاء الله اللي يكون مليح هو اللي راح يلعب، واللي راح يكون في البون ماشي معناتها ماشي مليح، mais اللي يكون واجد واللي يكون نشوفو l'entraîneur واجد هو اللي يكون راح يلعب، وان شاء الله اللي يلعب يدير مردود مليح ان شاء الله. Voilà, teslam-d i Ḥedduc Lyas, donc d amyurar n la JSK, yewwi-d awal ɣef temlilit i iɛeddan melmi kan, u diɣenni yewwi-d, yenna-d belli aql-aɣ newjed bac ad nurar i la JSK, ad uraren, wad rebḥen, wad ilin gar trebbuyaɛ, yenna-yak ad nexdem de bons résultats, ɛla ḥsab-is akka t-id-yenna. Mazal ad nsel i wayeḍ diɣenni i d-testeqsa la JSK, donc mbeɛd Ḥedduc Lyas, tesla-d diɣenni, slan-d i Qeddur Crif. Qeddur Crif, ma tebɣam ad as-id-teslem ula d netta, yewwi-d awal, ad s-id-nsel i Qeddur Crif Chaker, wagi d isem-is complet, Qeddur Crif Chaker, ad s-id-nsel. لعبنا مع une très bonne équipe. C'est une école, le PAC Paradou. Mbeɛd timlilit-nni contre le Paradou, hein? Style de jeu تاعنا, parce que l'entraîneur il a قسم l'équipe pour deux équipes. الحمد لله، حنا درنا les consignes, on a appliqué واش قال لنا l'entraîneur, malgré le score finalité خسرنا 2-1. Mais كي تشوف يعني ال résumé تاع ال match، on a bien travaillé، خدمنا في ال côté tactique، même la deuxième équipe كي دخلت يعني مدت une bonne prestation على l'équipe، يعني الحمد لله. C'est vrai، هي دخلت شوية en retard، شوية دخلت je pense deuxième stage، mais الحمد لله je me sens très bien. J'ai travaillé bien avec notre préparateur Sifax، يعني اللي خدمت مع un énorme travail, des quotidiens, entraînement صباح، entraînement عشية. الحمد لله je suis en pleine forme، الحمد لله يا ربي. Oui، الحمد لله، يعني حاجة القليلة اللي تشوفها يعني par rapport les équipes، les autres clubs، الحمد لله les joueurs هنا كاع ولاد فاميلا وكامل يعني يرحبوا بينا، و même les entraîneurs و staff يعني سهلوا لي العملية يعني باش نتأقلم مع الفريق و je suis apte à 100%. Ce qui est intéressant, c'est que كي تشوف بلي y a beaucoup de jeunes في l'effectif، و ça, pour moi, c'est intéressant. حاجة مليحة l'équipe, parce que c'est un projet sportif، ماهوش، تسمى ماكش راح تلعب على عام ولا العام الجاي. تسمى je préfère انا، pour moi، يعني نشوف فيها équipe، une très bonne équipe اللي راح بالك تشد 7 8 ans à l'aise. الحمد لله، يعني هذه ثقة، c'est une grande confiance، يعني اللي راهو مدايرها فيا l'entraîneur. ان شاء الله، يعني مش راح نريبوندي له sur les interviews ou bien هكا sur les médias. La réponse تاعي راح تكون sur terrain ان شاء الله يا ربي. Oui خويا، يعني باش، تما باش كي تجي ل JSK، هذا بحد ذاته c'est un challenge، c'est un défi. وباش نكون يعني، باش نكمل يعني ونكون meilleur buteur يعني في ال championnat، c'est un autre projet يعني ليا انا personnellement. Mais ان شاء الله انا le but اللي جيت عليه الاول يعني باش pour gagner des titres avec la JSK. غدوه ان شاء الله راح يكون dernier match في ال stage هذا، راح يكون يعني نريزيمي فيه واش خدمنا كامل في هذا ال stage، وان شاء الله يا ربي نفينيو يعني هذا الماتش ب un bon résultat. Oui, bien sûr، يعني انا نشوف يعني في la programmation اللي طحنا فيها حنا، نشوف فيها programme شباب خويا، parce que باش débuter la saison في ستادك، نشوف فيه زعما يليق تربح وديماري ب plus 3 directement ان شاء الله يا ربي. L'objectif كيما كنت نقول لك خويا اللي جيت عليه، l'objectif c'est que pour gagner des titres et surtout باش نعاود نرجع l'équipe nationale، يعني اللي يكون objectif pour moi، l'objectif تاع كاع les joueurs اللي رانا هنا، pour باش يعيط لنا l'équipe nationale ان شاء الله يا ربي. Bon، قدور شريف شاكر، يعني بديت يعني في الفئات الصغرى لوفاق سطيف، لعبت مع بالك 11 سنة، 11 ans. Après رحت لاتحاد العاصمة، l'USMA d'Alger. لعبت مع عام مع الآمال وكنت مع الأكابر. من بعد رحت إعارة لدفاع تاجنانت، عاودت رجعت لاتحاد العاصمة، تحصلت على أوراقي يعني. ومن بعد رحت لجمعية شلف اللي حققت معها الصعود، وقعت مع مدة موسمين. عندك يعني أصحاب الخبرة كيما وليد بن شريفة، بونوة، هذو كامل يعني، بن شعيرة، هذو كامل يعني نتمناو يعني باش نتعلموا منهم أكثر يعني. وزيد احنا من ناحية الشباب إن شاء الله راح تكون الحيوية يعني إن شاء الله، toujours يعني الخدمة والقدام. Justement يعني ال charme تاع ال football راهو كامل في les supporters. C'est malheureux يعني كي تبدا championnat à huis clos، surtout une équipe كيما la JSK يعني اللي la force تاعها، la force totale c'est que في les supporters. Mais ان شاء الله يا ربي حنا على بالنا بلي les supporters، même les supporters على بالهم بلي ما راش راح نخيبوهم ونديروا اللي علينا، وان شاء الله تكون هضره اخرى في نهايه الموسم ان شاء الله. لا خويا، كي تشوف، ويقول لك كي تشوف العين تترك سؤال. انا على حسب واش راني نشوف خويا، انا راني نشوف بلي عندنا un très bon effectif خويا، و même effectif اللي مديور بدقه. كي تشوف في كل poste كاين la doublure وكاين المنافسه وكاين la concurrence، وزيد ضيف الى ذلك، en plus y a des deux joueurs، deux attaquants مازالوا ما جاوناش، يعني دوك يزيدوا يدعمونا اكثر واكثر، اللي هما جيما وبولحية اللي راح يقدموا يعني الاضافه، وهذه هي خويا. Teslam-d i Qeddur Crif, donc d amyurar n la JSK, Qeddur Crif, melmi i d-yerna ɣer terbaɛt n la JSK. Neḍmeɛ ad d-yawi, akka teslam-asen-id i sin imyuraren akini, sɛan, disons, de l'espoir bac la JSK ad taẓ ar zdat, d ayen yessefraḥen, ncallah akkenni, d ayen i nettmenni ula d nekkni. Ad nuɣal kan balak ɣer wayen i d-yenna Zelfani, ma zemreɣ ad t-ssiwḍeɣ, ad t-ssaliɣ, d acu i d-yenna Zelfani di ṛṛadyu n la JSK. Ad d-nawi d acu i d-yenna Zelfani, ur ẓriɣ ama d netta ara d-yalin dakini neɣ xaṭi. Ad s-id-nsel ma d netta neɣ xaṭi. En attendant, Ad nkemmel dakini, uqbel ad d-nessali, donc, Ad nslet i wawal i d-yewwi Mass Zelfani di ṛṛadyu n JSK, yewwi-d awal ɣef winnat, ɣef leqdic-akini i d-yellan, timlilit contre le Paradou, akked diɣenni d acu yettrajun ar zdat la JSK. Akken teẓram, twalam snat trebbuyaɛ i d-issekcem, akka tent-id-tettwalim dihina, yiwet la première mi-temps, tayeḍ la deuxième mi-temps, akka d-tettwalim dakini, umbeɛd yesteqsa-d Salem Klari, ixeddmen la communication n la JSK, yesteqsa-d Mass Zelfani ma tebɣam ad as-id-nsel. Azul fell-awen. Un match, c'était sur deux parties. On a utilisé aujourd'hui 23 joueurs. Donc, une équipe qui a joué la première mi-temps, une équipe qui a joué la deuxième mi-temps. La première mi-temps, c'était comme les dents de scie, donc avec les jeunes. Et donc, c'était un peu costaud, surtout les 20 dernières minutes. On a fait une bonne entame, les 15-20 minutes premières par rapport aux jeunes, donc ils ont fait une bonne prestation. On a pris un but sur une balle arrêtée, un deuxième but sur une erreur défensive. Après, donc, on a mis l'effectif, entre guillemets, type. Et on était, c'est-à-dire, la deuxième mi-temps, on était là. Pratiquement, donc, le Paradou, ils n'ont pas eu d'occasion de but. Conservation du ballon, bloc équipe, même le circuit préférentiel. Donc, on a fait une belle deuxième mi-temps. On a créé beaucoup d'occasions. On a tapé le poteau, on a varié le jeu sur le côté, les tirs, les une-deux. Donc, vraiment, donc, je suis très satisfait par rapport à ce que l'équipe, la deuxième mi-temps. Pour Zelfani, aujourd'hui, on a vu beaucoup d'occasions de la part de la JSK, donc il y a une vivacité de jeu, surtout en deuxième mi-temps. Je pense que vous n'êtes pas déçus. Oui, surtout la deuxième mi-temps. Bah, déjà, nous sommes presque dans le pic par rapport à la préparation. Le Paradou, ils ont entamé les entraînements avec nous, donc on était sur le plan physique, on était là. Tactiquement, on était là. Et même par rapport à la présence mentale, surtout la deuxième mi-temps, on était, voilà, donc, on était présent et on mérite de marquer deux, trois buts. Coach Zelfani, aujourd'hui, vous avez aligné deux équipes, notamment l'équipe de la première mi-temps, qui a joué la première mi-temps et s'est débrouillée. On a vu que dans le premier quart d'heure, elle a fait jeu égal avant de céder devant le Paradou 2 à 0. Mais faire jouer 23 joueurs, quand même, je pense que c'est une très bonne chose. C'est un test pour vous, pour le... Oui, bah, effectivement, il faut donner la chance pour tout le monde. C'est l'occasion à ne pas rater pour que les jeunes, donc, ils jouent, ils prennent du temps, surtout contre le Paradou, une très belle équipe qui joue donc rapide et avec les passes courtes, avec donc une vivacité intense. Donc, tout le monde, il a eu sa chance. sa chance. Et aujourd'hui, donc, voilà, donc, comme j'ai déjà dit avant, il faut arracher la place. Et voilà, donc, c'est qui mérite sa place, il va la prendre. Et comme je dis toujours, c'est le projet qu'on a fait cette année. Donc, c'est un projet d'une bonne équipe qui va jouer la Coupe d'Afrique et le championnat et la Coupe algérienne. Donc, on a une belle équipe, on a une équipe homogène. Donc, Zelfani, on a vu la deuxième équipe qui est rentrée sur le terrain. Est-ce qu'on peut dire que c'est l'équipe type, avec l'arrivée, le retour de Boulahia et de Toubal, donc c'est l'équipe type à peu près. Ouais, même la première mi-temps, Kaddour Cherif, il a fait une bonne prestation. Donc, même le jeune Mikidej, donc, il a fait une très belle prestation. Donc, l'arrivée de Toubal et Boulahia, donc, ils vont renforcer l'attaque de notre équipe. Et, بإذن الله, donc, tout est en ordre. ماشيين واحدة واحدة، بإذن الله, donc, le jour J, on sera présent, إن شاء الله. Coach Zelfani, comme vous le savez, le 5 et le 7, nous serons présents au tournoi qui sera organisé par le MCA d'Alger. Donc, c'est une occasion de passer à la vitesse supérieure. Bien sûr, bien sûr. Donc, déjà, moi, par rapport à ce stage-là, pour les matchs amicaux, pour donner la chance pour tout le monde. Après, donc, le 5 et le 7, donc, on va, c'est-à-dire, prendre les matchs avec la mentalité des matchs officiels. Donc, et voilà, donc, ça y est, on n'a plus le temps pour préparer surtout la Coupe d'Afrique et l'entame de la championnat. Coach Zelfani, peut-on dire que vous avez déjà, au jour d'aujourd'hui, l'équipe type en tête ? Normalement, ouais. Normalement, donc, à 99%, donc, déjà, l'équipe, elle est prête, إن شاء الله. Merci, coach. Merci. Donc, ad s-nini tanemmirt tameqqrant s tussda. Voilà, donc, interrogé par Salem Clary, la communication, la JSK. Donc, voilà, teslam-d i Mass Zelfani, yenna-yak, bien sûr, timlilit akini, le tournoi akini i d-itteddun, akka tettwalim dakini tteswira n Salem Clary, donc, timlilit akini neɣ le tournoi akini i d-iteddun, yenna-yak, dinna mačči d aheggi, ilaq ad d-tesken la JSK d acu i tesɛa. Voilà, nettmenni, bien sûr, ad terbeḥ, ad terbeḥ. Wa ad tuɣal avec un grand jeu pendant le tournoi akini i texdem Lmuludya n Lezzayer, d nettat i yurganizin finalement, c'est un hommage i yiwen umyurar iɛeddan, yiwen imḍebber n umyurar i d-yekkan di terbaɛt akini n Lmuludya n Lezzayer. Voilà, pratiquement, d aya kan ara wen-id-iniɣ. Déjà la connexion tebda txeṣṣer. Ur ẓriɣ ara acuɣef. Tebda txeṣṣer les connexions, déconnexions, malheureusement, ḍerrunt-d. Wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ad nemlil di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ass-agi ad nuɣal tameddit akini, mbeɛd timlilit ara d-yilin gar la JSK akked la première région militaire. Donc, ad nẓer d acu ara d-tawi terbaɛt akini n la JSK di temlilit akini ara d-yilin ass-akini ɣef 2:30 ara d-yili normalement. Donc, voilà, en attendant le tournoi le 5 et le 7, dinna diɣenni, tarbaɛt n la JSK ad d-tbin mliḥ, ma yella tuẓ ar zdat, d ayen i nettmenni, parce que tura tqerreb-d la compétition officielle. Voilà, aql-aɣ srid i Tizi Wezzu, akka tettwalim, yettbin-d mebɛid belli yella un encombrement cwiya di temdint, ɣer tama-yakini, tama-yaki tettwalim, donc, yella un petit encombrement i centre-ville. Neḍmeɛ ad nuɣal, kul ma yella kra, ad nuɣal ɣur-s, cwiya, la connexion i taggara-yakini atan texṣer, tettruḥ, tettuɣal, la connexion, ur neẓri acuɣef i d-iḍerru wayakini, tiswiɛin tettbluki complètement, akka, ad neṣber, ad neṣber, d wakini zzher-nneɣ. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Anda d akkenni ṣṣut-nni n winat?